Yo, what up? Ay, Ipeng Amores. Ipeng Amores of the Goodwill. Ato ding naglain na og vocason para sa atong 52nd anniversary. Meanwhile, ato ding i-greet, actually advance happy birthday sa akong amigo nga si Brad Luel Urias. Brad, happy birthday niya. Sama sa atong kanunay nga pangaliya, Tagalon tawag mayang panglawas para ipadayon pa mga pangandoy nga atong nasudan. Niya ato ding i-shout out po ang iyang chapter, ang Omega P. So, long live the Brad. Once again, happy birthday. Greetings coming from IA, Ipeng Amores of the Goodwill. Rock and roll. So, padayon, tatagahan mo snippet sa atong tukar, sa atong i-record. Padayon, long live tunay nga mga dragon, higit to the top. To Luel Urias, happy birthday. More birthdays to come and more blessings. Happy birthday, Luel. 40 na yung gabay. Enjoy lang sa imong tuig nga natauhan. O God bless ni mo bay. Pre, happy birthday. 40 na to, pre. Pre, happy birthday. Wishing you a year of health, happiness, peace, and prosperity. Happy birthday, pre. Once again, hope you enjoy your special day to the fullest. Happy birthday. Hello, Loy. Happy birthday. Di arabay ko gitaong kiandam sa imong birthday. Kaya wa makamuar, di. Ako ra inig birthday na mo. Ako ra mag luto diri. Kanus ama ka, Loy, madato, Loy. Imong birthday. Bye. Hi Dong Roel, happy 40th birthday sa akong pinakabuotan. Ladder sa akong boarding house sa Hamogaway building sa Cebu. Bitaw, just enjoy your day and God bless you more and your family as well. Kita-kita tapon. Bye-bye. Sugod pa. Ready? Yo. Happy birthday. Gikan sa mga tropa. Loy, happy 40th birthday. I love you. Ako? Saan ang ingon? Loy, sa'yo ang ingon, Loy. Happy birthday, Loy. Happy birthday, Loloy. Urias. Loy, happy birthday. Hinaot niya hatagan kag hataas nga kinabuhi. O sa kaon nga rin. Usbana na imong batasan ayaw na pagkabadlong ni Kring Kring. Happy birthday, Lowell. Kinakos kang amigo. God bless. More birthday. So, ayun. Disco pohon. Loy, gusto ta mainit. Happy birthday, Loy. Hindi kita. Usbanay mo kuan pag hunong na pamuhig manok ipanghatag na tanan rin ako. Pagkayaman. Ganda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Loyal. May kaon. Unta mahubog minimo. Birthday yo. Ijikas ra. Ijikas ra. Para malasing mo kami. Okay na? Allahu Akbar. Happy birthday to you, my friend. Luel Urias. Kumusta, Will? Happy birthday. Dugay-dugay daw mo nakita. Busy naman lagi. Happy birthday ni mo diha. O untag tagaan ka. O maayong panglawas. Para kanunay makatagay o makabuwang. Happy birthday. Musta boss Lowell? Happy birthday dia boss. 40th birthday. O patong itag 40 boss ba, pero ang naong bata gyapon DC.
Happy birthday boss. O mayong taga mayong lawas. O taas pang kinabuhi. O good health. Thank you. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Noy. I hope your day's chill, your cake is lami, and your phone is blowing up with a lot of good vibes. So, happy birthday, and you deserve the best. Happy birthday sa akong manoy nga buutan pero Happy pasasawayon. Happy birthday, Toyo. Unta dili na ka magpasaway ni Toyo. Kring Happy birthday, Kring. Happy birthday, And Toyo. enjoy your birthday. God bless. Happy birthday, Kuya Manoy. Happy birthday. Happy 40th birthday, Dumdumbel. I wish you all the best. Padayon sa imong pagka mapinanggaon o pagka mahigugmaon sa imong pamilya. God bless you and to your family. Pag-amping mo kanunay. Happy birthday, Bilas. Kanang sa kadaghan ng istorya. Kalimot na ko. Basta happy birthday, Mora.